Nanglitum kadokave aphan sitame kardom. Neli YouTube channel along nanglitum kadokave aphan sitame welcome. Non arni kangsam apor, arni kangsam apor lo pusi kapangreng api lapen monit atum mate ilitum kerengji aphan ason ason kepangreng api do-an sitame kachirim kachibi apor. Lasi non arni kangsam sitame neli kepangreng ahormu sitame nangchirimji aphansi vanglo. Non kadokave chirim vanglo, ladak nanglitum theklongji kerengji aphan kepangreng along dolo, jonni jonthom dolo. Ladak kadokave asomar jonphli do, jonphli ladak kekok kevan joikeji aphansi neli dak along adim bilo, lapu saipho aphan. Lapen latum henlo neli kereng avarsai angbong pen atovar lalo. Kereng atum monit atum an abang ke lo kethek atum noi, thekthe atum noi, eson eson akam klem nai. Kam keklem henlo ilitum kerengji avarsai lo. Aso noi, akethe noi, kam lo. Kam pulote ilitum kerengji aphansi labangso avarsai ilitum henlo si. Neli sitame kerengji avarsai aphan ladak kapangreng api penang an do, ladak abang non ma jonphli kasi neli kebi. Si ladak arni kangsam neli kirim kebilo pulote lapu vangpo, lapen kepadoji aphan sitame isi asapso mesen pen tomon pipri lapen are are sitame keprotectji aphansi neli ladak thang arum si nangbilo, ladak ar-e pen pusitame ajo arve kadokave sitame latum aphan safe po, lapen isi alam abang ke ako anem padoji aphan arni kangsam adap latum aphan kekok kevan kirim kebi anem padoji aphan along adim neli thiklo. Lake lahenlo, nanglitum ta langtha, ladak neli TV pilo. Labangso adim latum arni kangsam neli nahok le bi sitame, kok sitame, hadak lok tolo pulote latum along kaprek damdelo, dak la ingti nangchoi aphan vangpo. Lapen adap sitame la ingti pachoda si latum aphan kekok damji, kebi damji adim aling an sitame neli bidampo. Pulo tangte kepangreng api angbong pen aning ken aphan kami isi avarsai lo lapen ladak habit si kedo pusi habit haram ajo ilitum Karbi Anglong along keprekjam prekjam kesere ilitum aphan pamangmeme ta dothek la langtha grep athe ason aphan la ning kemen lo. Labangso rikang athe nanglitum aphan lang, lang kalang mesen labang ke akevai lo. La ke akevai lo lapen la ke kemen pen akevai si oi kum lo. Amen ta chinine, chomine chorong ta chinine, neli chainong aphan choji ma kuat kita batai ni thom ke sola tum chainong aphan choji. Kopi athe ne rikang ne nanglitum angbong komat kachini abang do, kodo do nelitum aphan ne than than pachini tha. Pini nanglitum pen labangso video nangthan dek lo, paklang ke lan pelo. Ya, ladak labangso video pen jong nanglitum ta pini ason abang neliphan nangpathan, nangthan nangpareji meme ason do pulote neliphan nangthan ik tha, kaprek avarsai, kaprek kerengji avarsai sitame dolang pulo, dolang pusi, lapen nelitum keklem nangji asai ta dolang pusi, kaprek kaprek ason sitame neliphan tame nangthan nangpachini tha. Neli tame nanglitum along nangklem dun ik thekji aphan. Ante pini avideo lapu-an le iton iton lonang. Kaprek apor kaprek avideo pen nangchetong thek lonang. Te pini aphan abang ke tame thak me kardom.